Thalibul ilmi, dhinèng orèng sè nyarè èlmo. Taliban, Taliban. Pokoknya Taliban bânnè teroris nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi mawalah. Amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghayatul ilmi al-amalu bihi, li'annahu thamratuhu wa faidatul umri wa zadul akhirah. Faman dhafira bihi sa'ida, wa man fatahu khasira. Ka'dinto kelanjutan dari bab pertama tentang masalah keutamaan ilmu dan orang yang berilmu. Keutamaan belajar dan keutamaan mengajar. Namun, ending dari sebuah pengetahuan itu adalah al-amalu, ngalakonè. Wa ghayatul ilmi, dhinèng dhi-budhina ngaonèngè, al-amalu panèka ngalakonè bihi kalabân èlmo. Li'annahu, karana saongghuna ponapa amal, samratuhu panèka buwâna èlmo, wa faidatul umri, bân faidana umro, wa zadul akhirati, bân sango neng è akhèrat. Faman, maka pasèra-pasèra orèng, dhafara sè ngaollè, pasèra èngghi man bihi kalabân amal, sa'ida maka bhâkal pojhur, ontong pasèra èngghi man. Wa man, dhinèng pasèra-pasèra orèng, fata sè ta' ngaollè, pasèra èngghi man, sèpot sè ta' ngaollè, pasèra èngghi man, hu dâ' ka amal, khasiru maka rogi pasèra èngghi man. Samponna ampon ngaghâli bahwa ilmu dan orang yang berilmu itu mempunyai keutamaan-keutamaan, tapè ending dari sebuah pengetahuan itu adalah mengerjakan ilmunya. Karena ponapa? Karena ilmu tanpa dikerjakan diibaratkan buahan, diibaratkan pepohonan tanpa berbuah. Jadi, ngalakonè ka'dinto aropa'aghi buwâ dari sebuah pengetahuan. Misalla, padâna bân namen kan pao, sè koca' berhasil èngghi panèka ketika ampon atombu pao, abuwâ pao. Wa faidatul umri, tor jhughân faidana umro, faidana omor. Omor itu bisa dikatakan berfaedah, bisa dikatakan berguna apabila tingkah lakunya itu sesuai dengan ilmunya. Bânnè lakona èsowèyaghi bân èlmo, tapè èlmo èsowèyaghi bân lako. Karena semakin kadang-kadang bânnya' nyala'aghi sala tempat. Dhâddhi bânnè pakaè'an nyarèyaghi kalambhi, tapè kalambhi nyarèyaghi pakaè'an. Lah, ka'dinto semakin bânnya' sè korang sip, ya, Madhurâna. Terutama ketika berkaitan dengan keinginan, kadang-kadang panèka hadis bân ayat pèsalèng patembung panèka, sesuai kalabân keinginannya. Ghi bâdâ pastè. Tapè andi' motif lain. Apèlè kalèbun, misalla, apèlè DPR, apèlè bupati, bân samacemma, bâdâ jendhâr, pon. Bukan seperti itu. Dhâddhi, pasèra-pasèra orèng sè ngalakonè èlmona maka bhâkal ontong. Tapè sabhâligghâ bhâkal rogi orèng sè ta' ngalakonè èlmona. Karena Imam Ghazali aparèng bu-dhâbu neng bu-dhâbu sè laèn, "Laisal mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amilan." Dhâddhi, orèng ka'dinto ta' koca' alèm, ta' bisa èkoca' alèm orèng ka'dinto, kecuali ampon ngalakonè èlmona. Ta' bisa èkoca' ulama, bhunten, manabi ta' ngalakonè èlmona. Dhâddhi, status orang alim itu dipandang dari aspek pekerjaannya, kalakoanna. Tekka pottrana kèyaè tapi tidak menggambarkan bahwa orang itu tidak mengerjakan ilmunya, ya bukan sosok kèyaè. Mungkin turunan kèyaè. Yâ kan? Atau lora. Lora. Èngghi. Karena bu-dhâbu bahasa orèng kona kiyaè panèka kan, kiyaè itu diambil dari singkatan kop, iya, ha. Kiyaè. Kiyaèku, kop itu dari qu anfusakum wa ahlikum naro. Mempunyai karakter bahwa sè èkoca' kiyaè panèka ajâgâ abâ'na, ajâgâ kaluwargana, dâ' emma cara sè bisa jhâu dâri apoy naraka. Nèka sè èkoca' kiyaè. Jâgâna èjâgâ, napa abâ'na èjâgâ, kaluwargana èjâgâ. Nèka kiyaè. Sè nomor dua, yanha, iyâ panèka yanha anil fahsya'i wal munkar. Ta' ngalakonè kajhubâ'ân, punten. Dhâddhi, misal bâdâ kiyaè ngaddhuwân dârâ, iyâ bânnè kiyaè nyamana. Misal bâdâ kiyaè panèka dhâddhi katowana togel, iyâ bânnè kiyaè. Sè terakhir panèka sè penting. Sè terakhir, himmatuhu ta'limun nas. Ngaghungè cita-cita kaangghuy malaèn masyarakat. Nèka kiyaè. Kadhâng-kadhâng toronan kiyaè panèka ta' molang, bânnè kiyaè kassa. Sè èkoca' kiyaè itu, ha itu penting itu, himmatuhu ta'limun nas. Ngaghungè cita-cita untuk ngajhâri masyarakat tentang masalah agama. Kadhâng-kadhâng bânnya' pottrana kiyaè panèka èsoro ngajhâr ta' endâ'. Èngghi bisa ku, bisa kop bân iyâ. Tapè sè terakhir kadhâng-kadhâng bânnya' tadâ' panèka ternyata. Kadhâng-kadhâng ketika ampon ta' andi' èlmo, pas lap-mahèlap, adu konèn, kan, iyâ kan? Sepèda èblong, wor, wor, obu' pamèra. Toronan kiyaè, jâ. Toronan ghun bânnè kiyaè, èngghi. Ka'dinto. Saporana ka'dinto bânnè nyinggung, tapè jhâ' dâri kètab panèka. Nèka nyaman mon neggu' kètab, kan. Mon apidato ta' neggu' kètab, nyon-ngaranyon, kènè bisa tersinggung orèng. Mon bâdâ kètab ta' kèra, tan. Walamma dzukira, bân samangsana èsebbhut, indahu, è sèttèna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rajulani, pasèra duwâ' orèng, ahaduhuma, dhinèng sala sèttongnga èngghi rajulan, abidun, panèka orèng sè ahli ibadah. Wal akharu, dhinèng sèttongnga, alimun, panèka orèng sè alèm. Qala, maka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Fadlul alimi alal abidi," fadlul alimi, dhinèng kautamaanna orèng sè alèm, alèm yang mengerjakan ilmunya juga, alal abidi, atas orèng sè ahli ibadah, kafadli, arèya akadhiyâ kautamaanna sèngko', ala adnakum, atas bâ-mabâna dhimèn bân kabbhi. Maksodda kadhi ponapa? Ka'dinto bâdâ ècarèta'aghi bâdâ duwâ' orèng ahli, sèttongnga ahli ibadah, sèttongnga panèka alèm, ahli ilmu. Maka Kanjeng Nabi mengumpamakan orang yang ahli ilmu itu lebih utama ghi' ètèmbhâng bân orèng sè ahli ibadah, sama halnya dengan tang utamana engko' ètèmbhâng bân bâ'na kabbhi, ca' Madhurâ. Tèmbhâng bân ommatta. Kautamaanna panèka jhâu. Anapa polana? Mon orèng ahli ibadah tanpa ilmu, maka ibadahna panèka bisa sala. Kalèrowan dhâggi'ân ibadahna. Aja, napa abhâjâng pas todhâ' tèmor, ya, napa abhâjâng todhâ' rajâ. Otabâèpon pas abhâjâng ghun cokop ghun du'a, ya, ghun aniyat. Lah, ini kan salah. Ketika mempunyai ilmu, maka ibadahnya itu bisa lengkap, bisa benar. Mangkana utaman orèng sè andi' ilmu. Bân kautamaan ka'dinto bânnè nemmong neng è akhèrat, apabila neng è dhunnya panèka ampon ngaghungè kautamaan. Ca' Madhurâna, sè kapra nyo'on sapora panèka. Bânnè bânta masalah sombong, masalah rejekkè, bhunten. Antarana orèng alèm kiyaè ca' Madhurâna bân orèng biyasa panèka, mon dâri segi kalakowan, bânnya'an orèng biyasa. Lagghu-lagghu panèka langsung atanè. Mon kiyaè kan santai-santai, kok roko'an, marè ghânèka molang, pas. Tapè anapa kabânnya'an ma' sè ngaghungè motor ghâddhâng panèka para kiyaè, bânnè orèng tanè. Lah, iki kan, nèka ingat, ini fakta sudah. Oh, iya bener. Ka'dinto fakta. Iki karena ponapa? Ya, karena memang sareng Gusti Allah ka'dinto derajatnya ditinggikan. Sebab ponapa? Sebab ilmuna. Sebab ilmuna. Ma' taghâr ilmu agama, èngghi. Ma' taghâr ilmu agama. Ilmu-ilmu sè laèn panèka ngaghungè keistimewaan, tarètan. Conto, tang kaulâ sempat aparèng conto dhimèn. Tang kaulâ ngaghungè TV matè. TV. Èghibâ ka Mekkasân, karena di Mekkasân tokang servis oke, cuma ghântheng, pènter. Dâpa' ka Mekkasân èbukka' baut-baut, yet, marè bukka', ètèngghu-tèngghu, èrapet polè. Èodi' ta' odi'? Mènta bâjârân ka ghulâ ghânèka. Wah, ma' mènta bâjârân, mungkin mokka' baut ghânèka, ma' terros mènta bâjârân, ya. Tapè ajâwâb bengkel ghellâ'. Bâ'ân, Lè', mungkin mokka' baut, pagghun tao. Tapè sè ta' tao bân dimma sè matè jâ kan ta' tao, bân. Engko' sè tao. Lah itu. Ghun masalah nga' ghânèka pon utama bisa èbâjâr 20.000 ghun mokka' baut. Sampèyan mungkin mokka' baut, onèng. Tapi yang tidak tahu itu mana yang rusak, mana yang mati, mana yang hidup, itu yang tidak tahu. Mangkana orèng alèm, orèng sè ngaghungè èlmo ka'dinto lebbi utama ètèmbhâng bân orèng sè ahli ibadah. Aponapa polana? Karna mon orèng sè ahli èlmo, manfaatta panèka lebbi rajâ bânnè namong ka bâ'ân, tapè jhughân ka orèng laèn. Manabi ahli ibadah, itu biasanya hanya cukup kepada diri sendiri. Awirid misalnya neng è langghâr, kan cokop ka bâ'ân. Èngghi-èngghi panèka du'aaghi ghun orèng laèn, cokop neng è du'a. Tapi kalau alim, perilakunya itu kan penuh dengan hokom, ca' Madhurâna. Abâ' pon berstatus kiai, ca' Madhurâna. Maka tèngka lakona panèka menjadi cermin kepada masyarakat. Ètèro ollè ghânjhârân terros. Enga' Kè Nurul Yakin, misalèpon, ngalakonè hal sesuatu ètèro bi' sampèyan kabhâghusân. Ollè kabhâghusân kèya dhâggi'ân. Terros sè ka'dinto. Qala, adhâbu Rasul, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man," pasèra-pasèra orèng, "salaka," sè ajhâlân, pasèra èngghi man, "thariqan," dâ' ka jhâlân. "Yathlubu," sè nyoprè, pasèra èngghi man, "fihi," è dâlem thariq, "ilman," dâ' ka èlmo, "salaka," maka bhâkal ajhâlân, Allahu, salaka maka bhâkal majhâlân Allah, pasèra Allah, bihi kalabân man, thariqan dâ' ka jhâlân, min turuqil jannati, satengnga dâri bânnya'-bânnya' jhâlân sowarghâ. Pasèra-pasèra orèng sè kalowar dâri romana aniyat kaangghuy nyarè èlmo, maka Allah bhâkal majhâlân dâ' ka sèttong jhâlân loros nojjhu dâ' ka sowarghâ. Wah, nèka tiket nèka berarti, kan? Sampèyan molaè ghellâ' dâri dâlemma, dâri compo'na masing-masing kan niyat ngajhiyâ. Niyat maca sholawat, niyat apol-kompola, niyat mèrengngaghi hadra. Ghi jhughân bâdâ sè niyat ngakan kerupuk, gitu. Kan sampingan tapè ghânèka, ghun. Walaupun sambi niyat ngakan kerupuk, tapè è dâlem atèna ka'dinto bâdâ niyat nyarè èlmo, maka berarti ajunan ka'dinto nojjhu dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Ma' cè' ghâmpang, ghi. Jhât ghâmpang nèka sowarghâ. Ghi, ghun abâ' sengka. Buktèna jhâ' sengka panèka, tarètan. Berro' sè entara. Bhungaan nèng ghuwâ film apa? Sinetron Ikatan Cinta, ro, oke. Wah. Mon dâ' ngodâ, mon pon nga' ghulâ nèka ghighiyân, mon pon. Anapa polana? Karena ghânjhârânna rajâ maka abâ' panèka èparèngè sengka, Pak. Setan itu mengganggu kepada kita. Bahkan nèka bâdâ dhâbu sè laèn, wa qala, bâdâ dhâbu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi," dhinèng nyarè èlmo, "fardhatun," panèka fardhu, "ala kulli muslimin," atas sabbhân-sabbhân orèng Islam lakè', "wa muslimatin," bân orèng Islam binè'. Mon ghi' anyama orèng Islam, panèka terros mencari ilmu. Wajib panèka, fardhu. Bânnè ghun pas polana abinè pas ampon ta' ollè, wis ta' osa nyarè ilmu, wis la, tuntas la. Karena hanya formalitas itu ada jenjang-jenjang. Tapi kalau untuk mencari ilmu tetap wajib kita. Misalnya sampai polana S2, enga' Al Mukarram, ketua kita ini, Kè Nurul, pas ambu ta' ngajhi misalnya. Salah itu. Itu hanya formalitas. Salah. Karena nyarè ilmu panèka tetep wajib sampè' matè. Wa thalibul ilmi, dhinèng orèng sè nyarè ilmu, Taliban-Taliban, tapi yang Taliban bânnè teroris nèka. Thalibul ilmi, orèng-orèng sè nyarè ilmu, yastaghfiru, panèka nyo'onnaghi sapora, lahu, dâ' ka thalib, kullu syai'in, ponapa sabbhân-sabbhân sèttong. Orèng sè nyarè ilmu, ca' Madhurâna nèka ghi, orèng sè nyarè ilmu, yakni mempunyai keinginan selalu tahu tentang masalah agama, bânnè pas ghun mondhuk, bhunten. Sè koca' orèng nyarè ilmu panèka bânnè mondhuk, bânnè ghun sè mondhuk. Pokok andi' atè panèka aghântongan bahwa atè panèka apana abâ' panèka terro onèng tentang masalah aghâma. Panèka nyamana ampon tolib. Berstatus Taliban. Nah, bahasa ngetrennya itu Taliban. Tahu ini Taliban sebenarnya Afghanistan, ya, sa? Itu yastaghfiru. Maka sadhâjâna sè bâdâ neng è alam panèka nyo'onnaghi sapora ka bâ'-abâ'ân panèka, tarètan. Kan nyaman panèka. Ghun ju'-toju' neng ka'dinto sampèyan mèrengngaghi pangajiân Adabul Alim wal Muta'allim, sambi ko'-roko'an, sambi adhâ'âr kopi, misalnya, sambi makan kerupuk. Nèka èsapora dusana, napa pon sadhâjâna panèka, hattal hut, sampè' jhuko' fil bahri sè bâdâ neng tasè'. Sampè' jhuko' sè bâdâ neng tasè' sè cem-macemma jhuko' panèka nyo'onnaghi sapora dâ' ka abâ'. Sènga' sè hadir dâ' ka MDS, mandhâr èsapora neng Karang Soko. Ya, kan ada. Amin, Allahumma amin. Mangkana sadhâjâna jhuko', macem sanapa jhuko' jhâ' sampèyan ta' onèng. Oh, ghulâ polè ta' onèng kèya. Sè onèng palèng ghun ko' cakalan, kan gitu kan? Ko' bendheng, ko' ennos, ko' istilahna ghânèka pon ta' patè onèng, pon. Ko' gherreng, ko' kerreng aja gitu. Mon tahu bu' nyapora ghi, padâ bhâi. Semuanya sesuatu nih. Nèka, keistimewaan orèng sè nyarè èlmo. Wa qala, bân adhâbu bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada li talabil ilmi, shallat alaihil malaikah, wa burika lahu fi ma'isyatihi." Man, pasèra-pasèra orèng, ghada, sè maso' ghu-lagghu pasèra èngghi man. Li talabil ilmi, kaangghuy nyarè èlmo, mangkat ghu-lagghu pasèra èngghi man li talabil ilmi, kaangghuy nyarè èlmo. Shallat, maka maosaghi shalawat, alaihi, atas man, al malaikatu, pasèra malaèkat. Ya Allah, kobâsa panèka, tarètan. Wa burika, bân bhâkal èparèngè kaberkatan, lahu, è ka'dinto man, fi ma'isyatihi, ponapa è dâlem pangorèpna èngghi man. Kobâsa panèka, tarètan. Pasèra-pasèra orèng sè nyarè èlmo, ca' Madhurâ nèka, sè mèrengngaghi pangajiân, sè neng è atèna panèka ghi' andi' keinginan kaangghuy ngaghâli tentang aghâma Islam, maka sè nyo'onnaghi rahmat panèka malaèkat. Bânnè bâ'-abâ'ân. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâ'-abâ'ân panèka, tarètan, bisa ètarèma, bisa bhunten. Pamènta ka Pangèran. Anapa polana? Karena bâ'-abâ'ân panèka bisa sala, bisa bhendher. Manabi malaèkat ta' bisa sala, bhunten. Bhendher malolo. Sabhâligghâ sètan, ta' bisa bhendher, sala malolo. Mangkana manossa ka'dinto kombinasi antarana malaèkat bân sètan. Bisa sala mon teppa'na bhâreng bân sètan. Bisa bhendher mon teppa'na bhâreng bân malaèkat. Èngghi. Lha sè adu'aaghi panèka malaèkat. Èdu'aaghi napa, ghi' ta' onèng, sè pentèng èdu'aaghi. Sè jelas èdu'aaghi bhâghus. Ma' ghulâ lako entar ka pangajiân, ma' masih tekka roko', jhân sal-sal, misalnya, ma' jhân laèp ghulâ, misalnya. Kan kadhâng orèng bâdâ atanya nga' ghânèka. Ghulâ pon adu'a, du'a dhibi', bahkan parnyo'onan ka para kèyaè, para ghuru, segghut entar ka pangajiân, ma' ghulâ kaodi'ân, ma' pagghun ta' patè sèpa'. Padahal bâdâ bu-dhâbu, "Wa burika fi ma'isyatihi," bân bhâkal èkaberkatè è dhâlem ajhâlannaghi odi'. Ma'isana carana nyarè pangorèpan panèka èpaberkat, ya, èpon. Ma' lako serredden ghulâ ka masalah rejekkè panèka, ghi. Misalnya, ghi. Pagghun roko', misalnya, ghun kan nèkè malolo, misalnya, ta' dâpa' ka Sampoerna Mild, misalnya, ghâllu, nah. Misalnya, sepeda motor ghun cokop kan dâpa' malolo, misalnya. Kadhâng-kadhâng bânnya' nyothok ketimbang bân nompan, misalnya. Èngghi, kan? Parlo èkaghâli, sadhâjâna du'a ka'dinto tarètan pastè ètarèma sareng Ghustè Allah. Èngghi, pastè ètarèma. Namong du'a ka'dinto ghi' ngèkès, ghi' mowang dâ' ka kotoran-kotoran sè bâdâ neng è abâ'. Mon ta' dhuli dâpa', berarti abâ' panèka ghi' èghângsè ghâllu ca' Madhurâna. Karena kan du'a, sè ca'èpon Habib Abdul Qadir, èngghi. "Ad-du'a silahul mu'minin." Du'a ka'dinto aropa'aghi sanjhâtana orèng mukmin. Senjata itu pasti bisa digunakan. Leddhing, sèra sè ta' onèng leddhing? Bisa para' ngerra', èngghi kan? Misalnya bâdâ pao, pangerra', leddhing bisa. Tapè mon onèng sèra sè ngerra'? Pertama, ètegghu' ghângnga. Sè nomer duwâ' panèka sè tajhem è pangerra'. Mon tondhing è pangerra', ta' bisa, tan. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa. Ta' bisa, tarètan. Lho, tapè mon tao, mon tao, Ma' polè ghun pao, kan paona sakalè bisa èpogher panèka ngangghuy laddhi. Tapè manabi tondhingnga, ma' polè pao, gudhir panèka ta' bisa, tahu panèka ta' bisa èpangerra', salsal dhâggi'ân, ancor ghun pas. Sapanèka jhughân du'a. Doa itu kan sila. Sadhâjâ du'a panèka pastè ètarèma, tapè kodhu tao carana. Bân tao ka fungsina. Para jemaah sè bhâdhân kaulâ hormati. Terros, ghunana abâ' tamènta panèka ponapa? Kadhâng bâdâ partanyaan. Kan Allah kan niku kan Maha Onèng, ghi. Sè bâdâ neng è atè panèka Allah ampon ngaghâli. Jhâ' abâ' panèka bhuto, jhâ' abâ' panèka teppa'na laèp. Kan Allah kan onèng. Ma' ghi' osa mènta. Nah, kan bâdâ panèka partanyaan kadhâng, ghi, kan? Ma' ghi' osa mènta. Nah, nèka kadhâng-kadhâng partanyaan sè ponapa nyamana, sè bisa mamerosot dâ' ka kakowadhân du'a dân kaulâ sadhâjâ, sè bisa mata' kencengnganna du'a bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Yâ, jhâ' la Pangèran lebbi tao, la torot ra, tao sata mènta jhâ'. Ngghi kan? Sè dhâbuna apa sè ra? Abdullah bin Abi Haddad, "Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari," ca'èpon. Ongghu-ongghu ampon ngaghâli Pangèran panèka tentang kabâdâ'ân abâ'. Kabâdâ'ân abâ' panèka jhâ' rèng sè adhâddhiyâghi Pangèran. Allah ka'dinto sifat Al-Khaliq. Allah ka'dinto sifat sè Maha Abâdhi. Sè aghâbây dân kaulâ sadhâjâ Allah. Yâ, pagghun tao kabhutowanna abâ', napa sè èkasokanè abâ', napa sè èpènta abâ', Allah ka'dinto ngaghâli. Wa ikhtiyari. Allah ka'dinto ngaghâli ponapa sè èkabhuto. Tapè fa du'ai wa ibtihali, namong du'a bhâdhân kaulâ bân aghâlidhâna bhâdhân kaulâ. Aghâlidhâ ka'dinto berarti mènta ongghuwân, ka sakanèka. Mènta ongghuwân. Ka'dinto aropa'aghi, nandhâ'aghi jhâ' abâ' panèka bhuto dâ' ka Pangèran. Bânnè Pangèran ta' onèng ka abâ'. Ghun malè abâ' panèka meddhângaghi jhâ' sadhâjâna panèka namong Allah sè bisa nyokobhi. Syahidun biftiqari, fa du'ai, ca'èpon. Wabtihali syahidun biftiqari. Du'a-du'a dân kaulâ, aghâlidhâ-aghâlidhâna bhâdhân kaulâ, syahidun panèka aropa'aghi panyaksèyan, iftiqari, è dâlem kabhutowan bhâdhân kaulâ. Kadhâng-kadhâng panèka tarètan, nyo'on sapora, melenceng dari pembahasan. Kadhâng-kadhâng ka'dinto abâ' kan teppa'na lesso misalla, ka sabâ, otabâ teppa'na nyetir, otabâ teppa'na ponapa pon lesso pas dung-tèdungan. Ta' marè bhâjâng misalla, ta' marè bhâjâng dhuhur, para' asarra pon. Yâ, jhâ' Pangèran tao kan, ko' jhâ' ko' teppa'na lesso dinner ghellâ'. Bâdâ tadâ' nèka? Iyâ, bâdâ ghi. Mon ngoca' tadâ', tadâ' sè ngako kèng berarti. Pangèran tao la dinner ghellâ' neng-neng ko'. Sè jelas manabi Pangèran ngaghâli dâ' ka abâ' panèka, tarètan. Sè jelas. Ponapa? Karena Allah ka'dinto sifat Asy-Syahid, orèng sè, ponapa? Zat. Kemudian Al-Khaliq, zat sè abâdhi. Tapè, aponapa abâ' ma' kodhu bersegera? Ya, karena abâ' ka'dinto ta' ngaonèngè ponapa sè èkasokanè Pangèran. Sè jelas manabi abâ' panèka èkataowè sareng Allah. Jhâ' bhâkal atèngka dâ' remma pagghun Allah ngaghâli. Tapè abâ' sè ta' onèng, sè ta' onèng ponapa sè èkasokanè Pangèran. Mangkana kodhu ngalakonè parèntana panèka. Kodhu ngalakonè parèntana bân ajhâuwin lang-langanna ka'dinto namong. Kok kenapa, Bang? Oh, kalau belum. Terus ya, iki. Wa qala, bân adhâbu bahasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man," pasèra-pasèra orèng, "ghada," sè mangkat ghulâ, pasèra èngghi man, "ilal masjid," dâ' ka masjid, "la yuridu," sè ta' akarep pasèra èngghi man, "illa yata'allama," ngèng kodhu ajhâr pasèra èngghi man, "khairan," dâ' ka bhâghusân, "ay yu'allim," otabâ ngajhâr pasèra èngghi man, "hu," dâ' ka khair, kana, maka bâdâ, "lahu," panèka èkandi' man, kana bâdâ lahu èkandi' man ka ajri hajjin, panèka akadhi ghânjhârân hajji tamin, sè samporna. Karna mangkèn temmo nèka karna tam ta' bhuto dâ' ka fa'il. Kanjeng Nabi adhâbu, ka'dinto Kanjeng Nabi sè adhâbu, kodhu parcajâ, bâ. Mon ta' parcajâ berarti kafir, panèka. Pasèra-pasèra orèng sè entar ka masjid, sè è dhâlem entarra ghellâ' kèng karna ngajhiyâ, otabâ kèng karna ngalakona kabhâghusân, otabâ kèng karna molanga neng è masjid, maka orèng ghellâ' bhâkal èparèngè ghânjhârân sareng Ghustè Allah, samè sareng ghânjhârân orèng sè hajji. Wah, rajâ nèka, ngghi. Rajâ. Dhâddhi, misalnya bâdâ pangajiân akadhi sè Nuzulul Quran, rè bârâ nèka, kan? Neng è ka'dimma ka'dinto? È masjid, dâlem ka'dimma nèka. Hadir sadhâjâ ka'dinto, kan? Hadir, aniyat ongghu è dâlemma sampèyan. Ngèrèngngaghi pangajiân è ka'dissa. Molè ka compo' sampèyan pon ajji, pon. Mellè sèngko' potè, Pak. Yâ, kèng jhâ' ajurubunan, kena todus, kena. Ghellâ', nah, ghellâ', ghi. Sambilâ ghellâ', ta' katondu', Pak. Ghânjhârânna panèka padâ, tarètan. Tapi kualitasnya tentunya tidak sama. Bân sè entar dhibi' ka Mekka, ka sènggi. Yâ, ghântèna ko' mon andi' pèssè mellè motor bhâi, ko' ta' entar ka Mekka, jhâ' cokop entar ka ajiân. Yâ, panèka ghânèka. Padâ bân sè ghi' bhuru ngalakona dhusa malolo bi' ko' dinah jhâ' rèng sabulân sakalèyan, ko' la bhâkal èso'onnaghi sapora bi' sadhâjâna sè bâdâ neng è alam. Ko' jhuko' neng è tasè' nyapora'aghi ka abâ' dinah ko' aghâbây dhusa, yâ bânnè nga' ghânèka, ngghi. Allah. Wa qala, bân adhâbu pasèra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-alimu," dhinèng orèng sè alèm, "wal muta'allimu," bân orèng sè ajhâr, santrè, orèng sè ngajhi, "ka hadhihi," hale akadhi ka'dinto, "min hadhihi," dhâri ka'dinto. Dâremma maksod wa jama'a bân ngompollaghi pasèra Kanjeng Nabi bainal musabbihati, è antarana tonju', wallati bân bhârâng taliha. Tali sè angèrèngè pon bhângkè allati hadâ ka musabbiha. Syarikane panèka kanca kaduwâna fil ajri è dâlem ghânjhârân. Wala khaira bân tadâ' ponapa kabhâghusân panèka maujud fi sa'irin nas è dâlem sakalèyan manossa ba'du samarèn panèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng alèm bân orèng sè molang bân orèng sè ngajhi, jhâ' matorra padâ bânnè. Tanang, napa pon tonju' duding, padâ tonju' duding, panèka pas semma'. Padâ. Ghânjhârânna panèka padâ. Ghânjhârânna padâ. Ghun ghânjhârânna sè padâ nèka, ngghi. Bânnè ghun sè ngajhi malolo nèka. Mon sè ngajhi malolo, ngghi, rogi bâgiân sè molang panèka. Ghun pa' ngacapak malolo, ngghi. Ghânjhârânna samè. Sè ta' samè napa cabisanna? Nah, ghellâ' rè kana. Mon pas sè ngajhi cabisi kabbhi, yâ tadâ' pèssèna. Ghi cokop sè molang bhâi. Ghellâ' rè. Adhu, enten ta' osa. Mon acara NU ta' osa. Ta' ollè mon acara NU, empon ta' ollè. Ta' ollè paburung. Cokop parèngaghi ka Kè Nurul marèna. Sèttong aghi'. Wa qala bân adhâbu ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ud'u aliman," dhâddhiyâ bâ'na aliman orèng sè alèm. Dhâbuna Nabi, "Bâ'na pastè orèng alèm. Mon terro bhâghus odi'in, dârâjhâddhâ èpatèngghi, rejhekkèna èpamora. Mon ta' bisa dâ' remma, aw muta'alliman, otabâ orèng sè ngajhi bhâi." Dhâddhi kèyaè pon ta' bisa. Ana mungkalatan ghulâ, ghi. Sirèken, mau orèng ana mungkalatan, kan bilâ gini. Sè koca'na kèyaè kan jhân sè ghellâ' kassa', ghi. Bânnè kodhu andi' madrasah. Bânnè kodhu andi' masjid. Bânnè kodhu andi' mosolla sè koca'na kèyaè. Sè penting abâ' bânnè bisa ajâgâ dhâri ngalakonè hal-hal sè ta' saè. Bân ngaghungè cita-cita malaèn manossa walaupun ta' è dâlem maca kètab neng è adâ'na, tapè kalabân tingkah laku, itu sudah alim namanya. Cè' ghâmpangnga dhâddhi rèng alèm nèka, tarètan. Sampèyan ngaonèngè conto, misalla, mon lèbât neng è jhâlân, pas bâdâ dhuri, kala' dhurina kan ollè ghânjhârân. Ètemmo bi' orèng, misalla. Engko' dhâggi' ngala' dhuri rèya bânnè kèng karana riya', bânnè kèng karana terro alemman. Malè ètèndhâ bân orèng karana arapa? Karana ollè ghânjhârân, samadhina bâdâ dhuri, Pas èyallè dâri jhâlân, arè ollè ghânjhârân. Sampèyan nèka pon ngoca' orèng sè alèm, walaupun ta' ngaghungè lembaga. Kan, iya kan? Èngghi, tapè alèm panèka ta' nya'-bânnya', tan-tarètan. Ta' abit rowa, ora ghellâ' ta' abit. Mon ta' bisa ngaghi nèka muta'alliman, orèng sè ajhâr bhâi, pon. Au mustami'an. Ngajhi pon ta' bisa. Ngajhi kan bânnya' nèka macem muta'allim panèka èngghi. Sè koca' ngajhi dhâbuna Kè Maimun Zubair panèka, mon bâdâ kèyaè maca kètab, panèka bânnè namong manossa sè ngajhi, sètan jhughân ngajhi. Ya, sètan sè, maksudnya bânnè sètan, jin, kowa. Jin jhughân ngajhi. Dhâbuna Kè Maimun ka'dinto. Dhâddhi, mon nga' samangkèn panèka, jin panèka jhughân ngajhi dâ' ka abâ' panèka, tarètan. Tapè bhidhâna, manabi jin ta' neggu' kètab. Manabi manossa, ghi' ta' neggu' kètab kènè, Ka'. Berarti ora padâ jin. Nèko dhiyâ can ghulâ nèko, dhâbuna Kè Maimun. Mangkana mon polè teppan kaloppaè. Mon sè dhi-budhi kan ngèbâ kètab, kan. Bâdâ sabâgiyân sè ngèbâ kètab. Nèko muta'allim. Cècèr mon ghi. Oh, tapè nèka, mon pon ta' bisa neggu' kètab kan lesso mè' sè ngèbâ todus. Au mustami'an, mèrengngaghi bhâi pon cokop. Ghi kan? Ah, mèrengngaghi nga' samangkèn. Kèto mèrengngaghi. Abâ' sè maca kètab dhibi' ta' patè tao, misalla. Otabâ kèng bâk sengka. Sè neggu'a pulpèn bân kètab abâ' kaloppaèn, misalla. Mèrengngaghi bhâi pon. Mèrengngaghi pon ta' patè jep-ejep pon, misalla sambi neggu' HP, sambi main game, sambi main ko'-roko'an, misalla otabâ sambi main kerupuk, mangan kerupuk, misalla. Tèghâl poko' atè panèka pasenneng bhâi. Sè nomer tello', au muhibban. Oh, sè nomer empa' nèka ghi. Au muhibban otabâ orèng sè cinta, sè lebur. Ngghi kan? Sè lebur bi' ka èlmo. Nah, lidzalika karena ka'dissa aliman au muta'alliman au mustami'an. Wala takun bân jhâ' bâdâ bâ'na. Dhâbuna Kanjeng Nabi kan, al-khamis, sadhâjâ sè nomer lèma', anapa? Bânnè dhâddhi orèng sè alèm, bânnè dhâddhi orèng sè ngajhi, bânnè dhâddhi orèng sè mèrengngaghi, bânnè dhâddhi orèng sè cinta dâ' ka èlmo. Napa pas? Napa pas? Ah, nèka jâwâbbhâ ghibâ dhibi' nèka sè onèng. Saratan bâdâ kèyaè kamoso, bâdâ pangajiân panèka tarètan nèka moso èkabâji'in. Anapa pas dhâddhi sè nomer lèma' panèka? Fatahlak, maka bhâkal calaka' bâ'na. Kanjeng Nabi kan to, na'udzubillah. Kanjeng Nabi sè adhâbu, bânnè ghulâ. Wajib parcajâ abâ'. Karena Kanjeng Nabi kan itu jujur. Salah satu sifat Rasul itu adalah ponapa? As-Siddiq, kan iki kan? Mon ta' parcajâ ka sifat Kanjeng Nabi sè pa'-empa', kan kafir, berarti ta' iman abâ'. Iya kan? Jadi, tugas abâ' panèka sebagai anyama umat Islam, sè pertama panèka abâ' berusaha kodhu dhâddhi orèng sè alèm, mon ta' bisa dhâddhi orèng sè ngajhi, mon ta' bisa polè mèrengngaghi kannan, sè terakhir palèng rendha cinta kannan pon. Abâ' sartana pon ta' sempat kaangghuy hadir ka pangajiân, nyombhâng kannan apa endhânan kènè pon. Hanya mencinta. Cinta itu, dâ' remma sih cinta, tidak bisa digambarkan cinta, ini kan iki. Si, keliru kan. Wah. Mon cinta panèka tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata aja, pon. Tapi dengan tindakan-tindakan. Ngoca' cinta malolo sampèyan ka orèng binè', tapè ta' èkabhâkalè, endâ' ghunana, kènè. Abhâkalan malolo ta' ghellem èkabinè kènè kapalang, ghi. Aduh. Dhâddhi, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè nomer lèma'. Sè nomer lèma' panèka budhu polana, pas. Sartana abâ' ta' dhâddhi orèng alèm, ghi' pegghel ka orèng sè alèm panèka, ta. Sartana abâ' panèka ta' dhâddhi santrè, ghi' ro-moro panèka ca'-ngoca' nodâ' maghi ma' mondhuk bân kèya ta' kèra dhâddhi apa jâwâbânna, nambung kalatan, bân. Dâ' maghi ma' ta' osa kuliah-kuliah ra, bân, ya, bukun buru kasabâ, bân. Kènè ka bahaya, kènè ka. Ngghi kan? Ta' kadhâ' mèrengngaghi, karna ro-moro ghun essona pas ghun ja'-koja'en. Wah, senneng ghellâ' nè'-kènè' dhibi'. Iyâ, pangajiân apa iyâ? Èngghi. Lha, ghânèka sè bhâkal calaka' orèng nga' ghânèka. Calaka' neng è dhunnya, langkong-langkong calaka' neng akhèrat. Naudzubillah. Mungkin saka'ènto sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi, ampon kaulâ sanga' dhibâ sèttong samennit. Samoga barokah, samoga manfaat. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.